Ofainɛ, obaanyɛ otsɛ ogbɛi oha mi? Juliana Mensah, Juliana Adwoa Mensah, mijɛ Nungua. Ni ofainɛ, shia ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, mɛni ji shia gbɛi? Shia gbɛi, kɛ otao kɛ oba, obaakɛɛ oya Navrongo House. Navrongo House. Yes. Yoo. Ni akutso nɛɛ mli, atsɛɔ biɛ 5000. Yoo. Nyɛ awo, ŋmɛnɛ ni wɔshɛ biɛ, wɔna akɛ amoo fɛfɛji komɛi mamɔ ohiɛ. Aleee nɔ, mɛni kɛ nɛkɛ amoo fɛfɛji nɛɛ baje ohiɛ, ebafee mɔ sumɔ male nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni amoo nɛɛ yɔɔ biɛ. Nɔ ni amoo nɛɛ yɔɔ biɛ. Minu yɛ kɔɔyɔɔ mli akɛ mɔ ko kɛɛ lɛ kɛ amoo ba Ga dani ebagbɛ eshwã. Ni efeɔ mi akɛ lɛ maŋ nɔ ele kɛjɛ kɛba. Shi ni wɔnina wɔnyɛmɛi, no mli amɛkɛjɛɔ Bɔtianɔ, Kokrobite, Oshie, Gbawe nɛɛ, kɛ akɛba tamɔ nɛkɛ mli. Kɛ akɛba ni esɛɛ fu lɛ, akɛ amoo ko ba, kɛ okwɛ amoo lɛ tamɔ nɛkɛ mli, kɛ akɛ amoo lɛ ba tamɔ nɛkɛ mli. Kɛkɛ mibi akɛ, no hewɔ nɛkɛ amoo nɛɛ kwraa nɛgbɛ akɛjɛɔ kɛbaa? Oblayoo ko kɛɛ eyahe amoo ko yɛ Kumasi, shi bɔ ni amoo lɛ yɔɔ nɛɛ, ni mikɛɛ nakai loo. Ni mibatsɛ minyɛmi atsɛɔ lɛ Tsaa Dobi Naaka. Minyɛ musuŋ bi ji Pɛlɛ Oŋo Kɔɔklu, wɔyi etɛ. Ni wɔbatee, ni wɔbaya, mami lɛ, atsɛɔ lɛ Naa Nyanyika. Ehiɛ lɔle, wɔ wɔhiɛ wɔlɔle. Wɔ be ni wɔshɛ Kumasi lɛ, miikɛɛ bo, eyɛ fɔɔ nɔ akpa, etsu ni ebɔmɔ shi. Mɔ ni kɛ wɔbahe kɛba Ga, wɔbahɔɔ, no wɔdɔ he kɛtee ekoŋŋ. Shi etɛ nɔ ni mibi akɛ, no hewɔ nɛkɛ amoo nɛɛ kwraa nɛgbɛ maŋ nɔ akɛjɛɔ, ni daa gbi akɛba. Mɔ ni wɔpeɔ shika wɔhaa, atsɛɔ lɛ Papa Fuseini. Ni mitee ni mikɛɛ Papa Fuseini, nti ntoosi wura bu ni firi. Ekɛɛ Bɔle Gamɛi yɔɔ, shi amɛheɔ yɛ Navrongo. Ni mikɛɛ yoo. Ele akɛ mibi lɛ nii, ni mikɛbaatsɛlɛ mli. Kɛkɛ ni gbi nɛɛ wɔbahe amoo lɛ. Shi Naa Nyanyika lɛ lɔle lɛ kɛ ewu nɔ ni. Shi wɔ, mɔ ni wɔkɛjɛ maŋ nɛɛ kɛtee, atsɛɔ lɛ Bɔkete Soja. Ni ekɛɛ wɔ lɔle jeee wɔnɔ. Wɔkɛ no mli lɛ kɛntɛŋ wɔkɛyaa. Ni wɔbahe wɔnɔ. Be ni wɔhe mami lɛ damɔ shi, ee, edamɔ shi, ee. Wɔbawo full load ni wɔtsɔ wɔhe ni wɔtee. Shi be ni wɔku wɔsɛɛ, ni atsɛ gbɛi aha papa lɛ, papa lɛ kɛɛ amɛtsɔ jɛi kɛtee kɛyagbe Dakar, ni wɔle gbɛi. Be ni wɔshɛ Kpantu lɛ naa, Kpantu lɛ nɔ mli lɛ, afee shia nɛɛ kɛ tsu lɛ ni ma jɛ. Ewo no seat kɛ kɛntɛŋ ni ebumɔ nɔ. Ao! Amoo bɛ Ga amoo nɛɛ lo? Hewɔ ni miyi shi ni mitee abi lɛ, mibi lɛ sane efo da. Ekɛ lɛ wu ebaakɛɛ mi akɛ, maga gbele nɛ o, maga gbele nɛ. Enyɛ ŋtɔ gbele nɛ, nyɛ ŋtɔ ba gbele nɛ. Mikɛɛ yoo kɛ mi awie. Ni ekɛɛ wɔya, shi amoo lɛ ebua shi. Be ni wɔshɛ Bɔle Ga, Tsaa Dobi Naaka kɛ minyɛmi Kɔɔklu Kpɛlɛ Owo nɛɛ, ni amɛna Bɔle Ga bua shi, ni amɛjie amɛkɛntɛŋ ni amɛhe, ni mikɛɛ mi, ni akɛɛ Navrongo, amoo agbo yɛ jɛi, ja mitee jɛi. Driver wɔtee. Ni amɛŋma amɛ amoo lɛ, ni mikɛ driver ni wɔtee. Be ni wɔbashɛ jɛi, Tsoko Mashi agbo. Amoo bua shi kɛjɛ nɛkɛ kɛyagbe gbɛ. Ei! Akɛ miwie Glushi lɛ, minuuu Glushi. Akɛ papa ko ni yɔɔ mli, ebatsɛ mi, ni ebi mi akɛ nɛgbɛ mijɛ, mikɛɛ mijɛ Nungua. Misumɔɔɔ matsɛ mɔ gbɛi. Mikɛɛ mijɛ Nungua, ni mitsɔɔ lɛ shia ni mijɛ. Ni ekɛɛ mi mibi yɛ jɛi. Mitsɛɛɛ mɔ gbɛi. Ni mikɛɛ nakai loo kɛ hu. Ekɛɛ ni ebakpa ewo mi ni ebabɔ amoo lɛ naa yeli. Kɛ mitsɔ etɛ nɔ kɛntɛŋ ga, kɛ mitsɔ kɛntɛŋ. Kɛntɛŋ wɔja 14. Be ni 14 ta, anɔkwale bɔ ni amoo lɛ bua shi. Kɛ mitsɔ ŋgo ni asɛɛ, ekɛto line kome. Kɛ mitsɔ ŋgo ni asɛɛ, ekɛto line kome. Kɛyashi ŋwɛi yi. Fɛɛ amoo bua shi. Ekuɛ nɔ fɛɛ ya, no mli aro kɛya. Ni mibaro fɛɛ, ni wɔkɛgbe naa. Ni papa lɛ bi mi akɛ mabɛ ekoŋŋ lo. Ni mikɛɛ kaashi gbeyei. Ga yoo ni fata wɔhe ji atsɛɔ lɛ Ayeje Dede. Ekɛɛ kɛ oku nyɛbi Ajua. Ni wɔ ni mikɛ bo nɔ yɔɔ biɛ ni obaaya. Nyɛhala nyɛhe. Mikɛɛ, wɔhe ji wɔhe. Kpɛkɛ mi aya o ni mikɛɛ yoo. Aye ni wɔ lɔle kome kɛfuta. Wɔ lɔle ni efee enyɔ. Ni wɔkɛtee. Wɔnyiɛ yaa wɔ afi ŋugbo. Dani mɔ ni mitsɛ egbɛi akɛ Adɔkɔ Banfo ni. Ni ebi Tsalo bi naa akɛ, no hewɔ ni onyiɛ kɛ oku nyɛbi Ajua bi asɛɛ sɔŋŋ kɛya kɛba. Kɛ otsɛ mi wo mi ekɛɛ kpawo. Yabi amɛ lakpa yoomo eba. Kɛ Ajua kɛɛ mi eko mikɛɛ yoo yoomo. Kɛ okɛ ntao bawo mi koni maye mabɔ. Wɔbɔi hemɔ. Jɛmɛ agbɛnɛ ni eba gbɛ sa wɔ onukpai ni wole wɔ. Mɛni kɛha mi eko, mɛni kɛha mi ŋkɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ lɔle amɔ ni wɔya. Ni wɔhiɛ yaa ni ebafee Sekesua jara nɔ. Kɛbashi bianɛ. Hewɔ jɛmɛ ji he ni mitsu nii yɛ. No mli lɛ, mikpɛ mɛnɛ, eshɛ bii enyɔ. Mibɔ Navrongo yaa. Hewɔ jɛmɛ ji he ni, taflatsɛ, Yehowa jɔɔ mi. Mikɛ maŋ shia nɛɛ. No hewɔ ŋma Navrongo as. Oye. Yoo, Maŋ Julie. Yes, ma. Masumɔ koni male akɛ afii 4 yɛ wɔshitaramɔ nɛɛ mli lɛ, kɛ okɛ ohiɛ wo mli lɛ, afee afii 4 nɛ, loo kɛjɛ mɛɛ afi nɔ tuuntu obɔi Navrongo Amoo nɛɛ jarayeli? Mile wolo nyɛ matsɛ, shi mibɔi yeli etsɛ. Mibi ni mikpɛ atsɛɔ lɛ Afote. Mikpɛ lɛ kɛtee. Afii 4 Afote naa. Wɔbɛ ni tsɔɔ akɛ obɔi jara nɛɛ yeli lɛ, afee afii 63 nɛ. Wɔyɛ mli momo dani nɛkɛ afii 60. Miyɛ mli ni mikɛfɔ nɛkɛ mibi nɛɛ. Bɛ etsɛ. Shi, etsɛ, mabɔ Navrongo yaa lɛ afii 63 no mli ni mikpɛ gbekɛ, no mli mibɔi yaa. Hewɔ, Nyɛ Awo, kɛ makɛɛ bɛ Navrongo Amoo, ni ji Amoo blublu bii ni wɔnaa mashi fɛfɛji nɛɛ, bo ji mɔ ni okpɛ naa la yɛ Ga? Mikɛɛ, jeee mikome. Mikɛɛ, mikɛ kpɛlɛ owo ŋkɔ kulu, kɛ Tsado bi naa ka, kɛ Ayenye Dede, kɛ Bisɛ Yuu, wɔwie jɛ, wɔtee Kumasi ni wɔyahe, ni wɔna. Ni wɔkɛtsɛ mli kɛbote Navrongo maŋ mli, ni wɔkɛba, ni wɔkɛba dani egbɛ shwa. Shi mɛni ji nɔ ni wo bo hewalɛ? Ejaakɛ kɛ ojɛ Ga, anaa Amoo yɛ Ga, ni obaafa onane aahu ni oya Kumasi lɛ, kulɛ mɔ ko yɛ ni ehiɛ baanyila lɛ fioo, kɛkɛ eho eta shi. Shi obɔ mɔdɛŋ otee Kumasi, otsa nɔ kɛtee Navrongo. Ni tsɔɔ akɛ nɔ ko pɔtɛɛ wo bo hewalɛ, nɔ ko pɔtɛɛ ha bo nakai ekãa, ni okɛtsa ogbɛfaŋ nɔ kɛtee Navrongo, ni okɛyahe Amoo lɛ. Nɔ ni wo mi ekãa ji, kɛ mikwɛ shikpɔŋ, wɔ Ga ko sɛɛ nɔ ni atsiɔ kɛba, eshɔ tu wɔ. Ni wɔsa ni wɔya Kumasi, akɛ wɔbaana jɛmɛ gbɛ nɔ lo. Ni wɔtee, wɔnina Navrongo lɛ mashi Kumasi nɔ wɔhe nɔ. Ni wɔkɛbɔi Navrongo lɛ yaa, wɔya bɔbɔ ni mitsɛ nɛɛ. Shi efeɔ mi akɛ Navrongo Amoo lɛ, yɛ minilee naa loo kɛ makwɛ bɔ ni mina lɛ, eyɛ hewalɛ fioo fe wɔ biɛ gbɛ nɔ. Loo enyɔ ema shi etsɔ fe biɛ nɔ. Kɛ wɔ Navrongo Amoo lɛ, eyɛ hewalɛ fe wɔ biɛ nɔ bo. Shi wɔ biɛ nɔ ni ji blema nɔ akɛ tsofa ŋoo, no eyɛ hewalɛ. Shi bianɛ nɔ ni eba nɛɛ, kɛjɛ Navrongo lɛ sɛɛ, Waga. Wɔbaabote Waga, Waga mli nɔ mikɛba ni egbɛ shwa. Nyɛ Ayiko. Yaa ee. Otsu nii kpakpa. Waga, ni Waga baaba wɔyɛ Navrongo maŋ mli. Ni papa ko wɔkɛ atikrota kɛbaho wɔ. Ah, ekɛbaho shii enyɔ shii etɛ. Ni mikɛɛ, migbɛ papa lɛ wa, wɔyɛ city lɛ nɔ. Navio Pio, ni egbo. Lɛ eha mi gbɛ yɛ jɛi, wɔyɛ city lɛ nɔ. Ni ekɛɛ, nyɛwa lɔle ko ni nyɛbi amɔ. Wɔbawa lɔle ni wɔbabi lɛ. Ni ekɛɛ oo, amɛkɛjɛ Wa Ga. Ni mikɛɛ yoo, okɛya mahe. No mli lɛ Wa Ga moŋ lɛ, etamɔ ŋgbogbo nɛɛ he. Kɛkɛ mita gbekɛ mita gbɛ, ni he ni mikɛba Tudu. Kɛkɛ mihe ŋkome yɛ. Miyɛ binuu ko atsɛɔ lɛ Nii Kwei, eyɛ tsu lɛ mli. Mɔ ko atsɛɔ lɛ Oko Tego kɛ Dodua. Mikɛ nyɛ ta nɔ kɛba Ga. Nyɛkɛ papa lɛ aba, lɛ abaje yɛ Tudu. Maji enyɔ nɔ ni yanyiɛ nɛɛ, ni ewo mi hewalɛ. Efee mi akɛ mibiyoo onukpa nɛ, mi secretary nɛ. No hewɔ lɛ yadɔma. Misumɔɔ makai ehe nii. Ejaakɛ sane ko etsu oblafo nii. Sane ko ba. Ni mibi nɛɛ kɛ omami mawa bo mɔ. Ebawa mi. Eyadɔma. Kɛboteɔ French mli. Shitɔ. Abele. Kɛ lɔle enyɔ. Ewoɔ kɛba. Shi gbi ko ni eba, amɔ ko ma papa ko hiɛ fioo. Ni ebahe. Ni ekɛɛ oo, omɔ lɛ efɔ, oblanyo omɔ efɔ. Shi mami hu amɔ ehɔɔ. Atsɛɔ lɛ Apollo, yɛ Dɔma Ikro, kɛ otee ŋmɛnɛ. Emɔ lɛ etsɛ maje mi nɛ. Atsɛɔ lɛ Apollo. Ewɔ kɛ wɔjɛ biɛ wɔtee yɛ lɛ shia. Ni afole kɛ amɔ lɛ batsɔɔ mi. Mikɛɛ ole akɛ amɔ lɛ wie bɛ sane. Wɔya lɛ wɔkɛɛ lɛ akɛ wɔheɔ kɛ lɔle. Shi bibioo lɛ ni mashi lɛ. Ni ekɛɛ yoo. Mɛi ti so amɛyɔɔ tamɔ sɛɛsɛɛ. Lɛ hu eyabote maŋ mli. Koni eto hu lɛ. Ni hu kɛ wɔba, wɔba. No be ni shɛ Blonya mli anɔkwale. Blonya mli wɔyaa Navrongo. Shi nakai bei amli etsɔ hiɛ ba dã. Dani wɔya. Be ni shɛ nakai bei amli. Wɔtee kɛ lɔle kome nɔ zi, zi, eyi. Ni wɔjɛ mli bianɛ. Dani eba. Kɛjɛ afii 2 loo afii 5 nɛɛ. Kɛ wɔtee agbɛnɛ bɛ. Wɔbɛ hiɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ wɔ amɔ gbekɛbii lɛ. Amɛmiifite wɔnitsumɔ. He ni jɛkɛ ji Wa Ga ni wɔjɛ. Jɛmɛ lɛ ahiɔ jɛi kwraa. Shi akɛ Dɔma Ikro nɛɛ lɛ, wɔhiɔ jɛi, kɛ ohe nɔ hu lɛ, oba, kɛ ohe nɔ hu oba. Shi afi nɛɛ lɛ, omɔ dolo, omɔ dolo. Ja amɛyɔɔ yɛ ba. Ni akɛ mifite wɔnitsumɔ nɔ ha. Ni wɔhe etɛ nɛɛ fɛɛ lɛ. He ni mitsɔ sɛɛ kpee nɛɛ lɛ, mɛi ni mitsɛ amɛ amɛbɛ mli. Lɛ mikɛ mibi nɛɛ pɛ kɛba ni egbɛ shwa. Mami Julie. Yes. Mina akɛ Amoo Jara ni obɔi yeli kɛjɛ Kumasi kɛyagbe Navrongo kɛbabote Dɔma ahenkuro mli lɛ, eji nɔ ko ni ekɛ sɛɛnamɔ loo kɛ makɛɛ oshwako ohe yɛ oshitamɔ nɛɛ mli lɛ, oshwako ohe yɛ Amoo Jara ni oye nɛɛ. Amen. Eji anɔkwale loo ejaakɛ bei pii lɛ nitsumɔ mli lɛ haomɔi kɛ naagbai saŋŋ yɛ mli. Naagba bɔ yɔɔ wɔnitsumɔ nɛɛ mli. Naagba ni yɔɔ wɔnitsumɔ nɛɛ mli lɛ, esa ni kɛ yɛ mli ahu gɔmɛnti pɛ aha wɔ nɔ ko yɛ mli. Kɛ otee oba, ni obaale kpakpa. Bɛ, oweku hiɛ shwie shi. Obaale kpakpa ji. Ekwɛ ni oba ni oshɛ kɛkɛ gbla lɔ lɛ gbɛ shi ogbo. Wɔbɛ he ni aheɔ nɔ ko yahaa wɔ yɛ. Fɛɛ, wɔnɔ kɛ wɔtsu too lɛ. Afi nɛɛ be nɛɛ, afi eho. Lɔle ko tee yɛ. Mɛi kpaanyɔ gboi. Mɛi kpaanyɔ ni kɛ amɛgboi. Kɛ obaje shia nɛɛ ewa. Wɔ, sani gɔmɛnti lɛ hu lɛ ŋkɛfee lɛ. Eha wɔ, ekwɛ mli eha wɔ. Ni eha wɔ he ko akpa. Akɛ bɔ ni mɔ ko yafee eko maŋ nɔ. Aha wɔ jara po ni wɔta mli ni wɔna akɛ wɔtsu enyɔ mli. Shi kɛ akɛ wɔtee biɛ wɔ, kɛkɛ ashwie wɔ, akɛ wɔtee biɛ, kɛkɛ ashwie wɔ, akɛ wɔtee biɛ. Bianɛ akɛ ayaje kotoku, aje kotoku lɛ, wɔyaje. Wɔ Amoo yɛ tuuntu ata he kroko. Wɔ hu wɔna he kroko. Ni gɔmɛnti anyiɛ wɔsɛɛ ni amɛha wɔ. Lɛ akɛ aje kotoku lɛ kwɛ, sabolai yɛ aloo Amoo yɛ hu fata he? Ah, nakai amɛwieɔ. Akɛ Amoo yɛ. Shi wɔ hu, mɛɛ be majɛ biɛ kɛya aje kotoku. Obaajɛ Teshie kɛya, kɛjɛ Nungua kɛya, kɛjɛ La kɛya, kɛjɛ Osu kɛya. Ajɛ ŋkutoko. Kɛ oya wo kɛba, lɔle Nyɔŋmɔ bo la ŋmɛnɛ nɛɛ. Bɛ ni ehi bo hɔmɔ. Yoo, mimami, bɔ ni okɛ oye jara ni ŋmɛnɛ ota shi kɛ hewalɛ. Eŋɔɔ naa waa, ni leebi nɛɛ bɔ ni owula, eyɛ fɛo naakpa. Kɛji ota shi, miheɔ miyeɔ akɛ ona miishɛɛ, ni okɛ oniji enumɔ fɛɛ shiɔ otsitsi akɛ odamɔ shi be ko, oye jara, ni ŋmɛnɛ bo hu kɛji ona Navrongo Amoo yɛ Ga maŋ nɛɛ mli ni ahɔɔ, ona he miishɛɛ, ni obaanyɛ okɛshi okɔŋ akɛ bo hu ofee he ko. Ao, miiye he ko. Ni biɛ lolo lɛ, miyɛ La mli, migbɛi yɛ jɛi nɔ, miya jara nɔ. Mibi nɛ. Esɛɛmɔ ji mɔ ni ba ni nyɛkɛ lɛ feɔ nii. Hewalɛ hu lɛ eyɔɔ jara nɔ. Bianɛ miba shia. Yɛ, ni kɛ afɔ bo lɛ, obaafɔ sɛɛ oo. Hewɔ eni shɛ, mibii ejwɛ ni tara jɛi. Ni miwo Agbogbloshie mɛi enyɔ. Miwo Siɛŋbi mɛi enyɔ. Oji mɛi ejwɛ ni tara jɛi. Minyɛ Julie. Yes. Mile akɛ nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ, haomɔi kɛ naagbai yɛ mli. Ni gbɔmɛi adesai akɛtsuɔ nii yɛ. Ntibili yɛ mli. Ahiɔ mli, onaa mɛi kpakpai, ni onaa nifitelɔi hu. Wɔle akɛ nitsumɔ, ekaaa shi trɔmɔɔ ehaaa bo. Bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, okɛ ekomɛi ekpe ni amɛha naagbai kɛ nibii kɛbashi ŋmɛnɛ po, ejaakɛ bɔ ni okɛɛ ogbɛi yɛ jɛmɛ ni tsɔɔ akɛ lolo lɛ, jarayelɔ ji bo. Obaanyɛ ogba wɔ nɔ ko fioo yɛ naagbai ni nyɛkɛkpe kɛjɛ be ni obɔi nitsumɔ nɛɛ, mɛi komɛi baboteɔ mli ni amɛkɛ tɔtɔmɔi bawoɔ kuu lɛ mli. Agbɛnɛ hu wɔle akɛ nyɛyɛ kuu. Ani mɛi ni nyɛkɛtsuɔ nii lɛ, amɛnyiɛ nyɛgbɛjianɔtoo sɛɛ, amɛye mlai kɛ nibii ni yɔɔ nyɛkuu lɛ mla ni awo kɛ nibii lɛ, haomɔ kɛ naagbai ni yɔɔ mli, nɔ ni hi, nɔ ni ehiii, fɛɛ bɔ ni efɛɛ fata he ni ewie mli. Gba wɔ nɔ ko fioo. Yoo, nɔ ni yɔɔ mli ji, efeɔ mi akɛ wɔjara nɛɛ ni wɔyaa nɛɛ, naagbai srɔtoi yɛ mli. Nɔ ni kɛ gbɛjianɔ nɛɛ wɔkwɛ, wɔjaje. Efeɔ mi akɛ, afee be ko mayi nɔ, wɔfɔ mi gaito. Nɛkɛ gaito nɛɛ ni wɔfɔ mi lɛ, atsɛɔ mɔ Agɛsheka. Lɛ edamɔ naa. Hewɔ mɔ ni kɛ lɛ kɛ Amoo nɛɛ ba nɛɛ, atsɛɔ lɛ Sami Mawulolo. Ni eyabote gato lɛ mli. Hewɔ ni ebote gato lɛ mli lɛ, lɛ Sami lɛ, ni akɛ lɛ yaa, ni akɛ lɛ ba, ekɛɛ yoomo, mi hu, mɛi komɛi bɔ mi biɛ gbɛbaalɔ, miiya he ko. Nyɛhaa mi lɔle. Wɔha lɛ lɔle kome. Mɔ ko yɛ mli, yoo kome jɛ La, atsɛɔ lɛ Anyɔkɔ. Hewɔ ekɛ lɛ yɔɔ mli. Kɛ otee esa ni ona opɔta ni baatere omo. Epɔta ni tere emo lɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Atsɛɔ lɛ Papa Alasa Alaye. Kami kami amu lɛɛlɛŋ. Ebakpɔ. Ni ebakpɔ, Alasa ni ekɛɛ oo, esa ni lɛ hu aha lɛ lɔle eko. Ei, daabi. Yaafo, yaafo, yaafo. Mibi nɛɛ kɛ Auntie Buba. Amɛkɛ amɛnina. AMA onukpa ko bi, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Chief Yokan. Lɛ kɛyashi gbɛkɛ ŋmɛji ejwɛ ni akpa lɛ, ekpa fai ni aha lɛ lai kome. Chief Yokan kɛɛ oo, miikpa nyɛ fai, nyɛbi lɛ ekpa fai. Hewɔ jɛmɛ ni aha lɛ lɔle kome ni ji Shɔ ni ebamɔ mli. Wɔbɛ Shɔ lɛ kɛyaa lɛ, ni epapa agbo lɛ, ni mi makɛɛ oo, egbo, ni papa lɛ yɛ biɛ, ni wɔle akɛ mɔ ko yɔɔ mli ekome. Bɛ nakai kɛ nyɛha ebi lɛ Ababote mli. Ni oblahii ba lɛ amɛtee shi kome shi enyɔ. Amɛya. Anyɔkɔ nɛɛ bɛ lɛ eshwɛ lɔle lɛ mli. Eŋa ni kɛ ŋmɛnɛ ekɛ lɛ kɛ amu lɛ ba. Etoɔ tii lɛ. Etoɔ tii. Eha kɛ amu tsɛmɛi jɛjɛlɛ ba. Ni ehɔɔ eha amɛ. Akɛ nyɛbɛ mi hu. Mabote nɛkɛ lɔle nɛɛ mli. Ni ji Sohaa lɔle, ni ji amɛtsɛ lɔle lɛ. Wɔkɛfata he wɔha amɛ. Nakai gbɛi po lɛ no bɛ mli. Shi lɛ gbɛi ni ji Sɔ lɔle lɛ, lɛ yɛ mli. Wɔkɛfata he wɔha amɛ. Ni amɛkɛbɔ yaa. Ŋmɛnɛ kɛjɛ nakai dɔŋŋ. Shi akɛni lɛ kɛ amu ba Ga hewɔ, aha lɛ lɔle ejwɛ. Ni fɛɛ mi akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ be ko ba jɛi. Ni amɛwole manyɛmɛi. Mikɛɛ dabi. Miiwo manyɛ, amu kɛjɛ ka, ŋkagbe tama. Mi. Miiwo. Miiwo bala akɛ bɛ nakai, eyagbe nɛkɛ oblayoo nɛɛ yi. Ni afee ekome. Akɛ he ni aha bo lɔle ejwɛ yɛ. He ni akɛ wɔ tee nɛɛ, gɔmɛnti kɛ wɔ tee jɛi. Jɛmɛ lɔle ejwɛ naa. Shi bɛ lɔle enyɔ. No nɔ. Enɛ bala akɛ etee nɛ, kɛtɔ jɛi ntɛɛ. Kɛjɛ Kɔle Klɔte kɛyagbe Dɔma kɛtɔ jɛi ntɛɛ. Sunyani, akɛ mi, edu amu kɛ nibii, shi ha lɔle aba. Kɛkɛ lɔle amu eba ni wɔsisiɔ. Ni wɔkɛɛ kulɛ, he ni edu amu yɛ, eyatsɔɔ wɔ jɛi, koni wɔya. Yoo. Wɔgba sane saŋŋ yɛ Amoo jara. Shi wɔle akɛ eshɛ be, kɛ mile akɛ yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ, Amoo bɛ. Amoo he esɛŋ waa, ni kɛji obaaye Amoo jara, nibii lɛ, bei pii hu obaana akɛ Amoo lɛ baa ni ebuɔ fe nii nɛɛ. Ebu lɛ be yɛ. Ni hewɔ kɛji Amoo ba ni ebu nakai lɛ, ani nyɛyɛ gbɛjianɔtoo ko ni akɛ kulaa Amoo lɛ, bɔ ni afee ni ehiɛ akakpata? Ejaakɛ yɛ anɔkwale mli, oya jara ekomɛi anɔ ni obaana Amoo ni ekpɔtɔ ni atsi ashwie. Ni ebaashɛ be ko hu anyɛɔ ahɔɔ Amoo ekome nɛkɛ sidi 1 loo sidi 1 kɛ pesewa 50. Eyɛ musuŋshãa akɛ ni ofee Amoo jara yoo onukpa, ni otsu Amoo he nii aahu lɛ, ani ŋaawoo ko yɛ, loo gbɛjianɔtoo ko yɛ ni abaanyɛ akɛkula Amoo lɛ kɛji eba ni efe nɔ ebu yɛ wɔshikpɔŋ nɛɛ nɔ, ebaashɛ be ni ebaabu aahu? Mɛni pɔtɛɛ wɔbaanyɛ wɔfee? Bɛ ona akɛ ko loo ya bɛ yɛ cold store. Shi wɔ nɛkɛ wɔbɛ cold store. Ni wɔ ni wɔbɛ cold store, gbɛjianɔtoo ni yɔɔ he ji, nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ, gbɛjianɔtoo yɛ he. Kɛ mɛni tee ba, mɛni ayaba, mɛni ayaba kɛkɛ koni ayaba nakai nɔŋŋ, shi fɛɛ obaana ni ekpɔtɔ kɛkɛ wɔtsi wɔshwie. Jaa nɔ. Ekomɛi eya bɔɔla. Ni fɛɛ shika kɛfee nyɔmɔ. Ni kɛ nyɔmɔ nɛɛ sɛɛ wɔdiɔ ni wɔkɛfeɔ la lɛ, ejaakɛ ŋai tete po ni ashɛreɔ yɛ la mli po lɛ, amɛto line kɛ lɔle yɛ. Awo nɛɛ, kɛ machine nɔ ekpɔtɔ, kɛ machine nɔ ni ekpɔtɔ. Shi esa ni wɔto gbɛjianɔ. Shi wɔnyɛmimɛi ni bafutu wɔ tsutsu nu, wɔsɔŋŋ lɛ, wɔtoɔ gbɛjianɔ ni eyɔɔ. Shi wɔnyɛmimɛi ni amɛkpɛlɛɛɛ nɔ ko nɔ ko. Amɛsaa amɛmaŋ. Ni amɛkɛɛ wɔ, wɔkaye nii yɛ wɔmaŋ. Sane lɛ naa wa, shi te wɔbaafee tɛŋŋ? Wɔle akɛ fioo fioo lɛ, ebaahi. Yehowa baafee, ebaahi. Yoo, wɔmami Juliana Ajua Ajua Mensah. Ajua Mensah. Oyiwaladɔŋŋ. Migbɛi ji Comfort Adjeley Kwao. Amoo yoo onukpa ni fe fɛɛ, esɛɛmɔ ji mi. Efeɔ mi akɛ nitsumɔ nɛɛ, wɔnyɛmɛi tsu ni wɔbanina, ni wɔ hu wɔtsa nɔ ni wɔmiitsu. Shi klɛŋklɛŋ ko lɛ, wɔbɛ naagba ko kwraa. Shi agbɛnɛ, oblayei abii ni amɛjɛ Kumasi kɛ hei hei gbɔi ni eba, ni amɛbafutu wɔ yɛ Ga, amɛmiigba wɔnaa. Ena, wɔnaa ni amɛgbaa shishi ji, Amoo lɛ kpɔtɔmɔ nii ni. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ kpɔtɔmɔ nii ni. Ni kɛ wɔtee ni wɔba, wɔyaa ni wɔbakɛ lɔle 40, lɔle 50. Ni wɔkpaa mɔmɔ shi. Ni klɛŋklɛŋ ko lɛ kwɛ wɔjieɔ yɛ Tudu lɔle park lɛ. Ni wɔkometoo wɔlɔle lɛ, ehiɔ street gbɛ nɔ aahu kɛyaa. Ni polisifoi ni yɔɔ MTU lɛ, ni amɛbamɔɔ wɔlɔle lɛ. Bei komɛi Amoo lɛ baamamɔ shi aahu ni ebaakpɔtɔ. Ni wɔbaatsɔmɔ wɔwo gɔta lɛ amli. Kɛ atsɔmɔ awo gɔta mli lɛ, ekɛɛ choke. Kɛ nyɔŋma nɛ dani ekɛba shi, kɛ nyɔŋma nɛ kɛ oshɛ Tudu lɛ, eyɛ mɔbɔ. Bɛ jɛmɛ fɛɛ je fo. Ni wɔbakɔ ŋaa akɛ shika wɔkɛheɔ Amoo lɛ, ni wɔbahɔɔ. Ni kɛ owo nyɔmɔ kɛkɛ obatsɔ ekpɔtɔ, kɛkɛ obatsɔ ohe ni ekpɔtɔ. Shi ohe ni ehiɛ ka. Ni okɛba, ni obashɛ Ga, ekpɔtɔ. Hewɔ bɛ esa ni otsɔ owo gɔta mli, aloo okɛya bɔɔla. Kɛ efee nakai lɛ, agbɛnɛ wɔnaaa shika ni wɔkɛaaye dɔŋŋ. Kɛ wɔtee lɛ, okwaafoi lɛ ni amɛle wɔ momo akɛ amɛkpelɔi ji wɔ. Kɛ wɔtee lɛ, amɛkɛɛ kɛ wɔshika shɛ, amɛkɛɛ eko filiɔ wɔ. Kɛ akɛfili wɔ, ni oba, ni obamɔ nyɔmɔ, onyɛŋ oya pay dɔŋŋ. Ni ekwɛ okwaafonyo lɛ hu eyakɔ loan ni ekɛdu nii lɛ. Kɛ mitee Akumadan ni miyahe, ni ebɔ mi, ni minaaa shika ni mikɛɛ pay ŋmɔtsɛ, bɛ maya Afrancho ni lɛ hu miyafili. Kɛ mijɛ Afrancho ni lɛ hu miyafili, ni ehiii lɛ, maya Tobɔdɔ. Maŋkɛ wɔnyiɛɔ, no hewɔ kɛ owo lɛ naa bo. Kɛ mijɛ Tobɔdɔ, maya Techimantia. Kɛ mijɛ Techimantia, nakai wɔfeɔ aahu, no hewɔ bianɛ, wɔye ŋmɔtsɛ fɛɛ ŋmɔtsɛ nyɔmɔ. Kɛ amɛtee amɛkɔ loan nɛɛ, amɛnyɛɛɛ amɛpay. Jeee amɛ amɛnyɛɛɛ amɛpay, wɔ wɔfeɔ. Ekɛ amɛnyɛɛɛ amɛpay. Hewɔ wɔbaba lɛ akɛ, bɛ kɛ nakai lɛ, wɔfee koni kɛ mɛnɛ tee lɛ, ekɛ mɛnɛ tee, kɛ mɛnɛ tee lɛ, ekɛ mɛnɛ tee. Jeee ni wɔmiifee lɛ nakai hu ni wɔmiifee artificial shortage. Shi kɛ wɔtee, ni wɔtee lɛ nakai hu po diɛŋtsɛ, Amoo lɛ, nakai nɔŋŋ, ekɛ eba bu. Ni wɔkɛ lɛ yaa lɛ fiofio, wɔkɛ ŋaa woɔ eyi, ni wɔkɛyaa. Shi agbɛnɛ lɛ, gbɔi ni bafutu wɔ, amɛkpɛlɛɛɛ dɔŋŋ. Ni agbɛnɛ, jatsu kɛ wɔhe, ni amɛhe ni amɛkɛba. Bianɛ po wɔbɛ he ko kpakpa ni wɔjieɔ yɛ, ni abaha wɔ Hearts Park nɛɛ. Ni wɔjieɔ yɛ jɛmɛ fiofio. Lolo lɛ, amɛkpɛlɛɛɛ. Bɛ bɔ ni amɛtaoɔ ji, kɛjɛ ni eba, ekwɛɛɛ nɔ ko kwraa, kɛkɛ eya ni eba. Ni trɔtrɔ driverfoi po, ni aŋmɛ petrol nɔ po, amɛ po, amɛto line. Ni kɛ amɛjɛ amɛba, ejaakɛ kɛ otee ni oba, ni ebabɔ bo lɛ, petrol ni ekɛ bo tee lɛ, petrol ekpɔtɔko, ni petrol hu atseko nɔ. Fe daa ni aŋmɛ nɔ. No hewɔ lɛ bɔ ni eheɔ, ebaahe bo. No hewɔ eba lɛ akɛ bɔ ni afee ni wɔkajo foi yɛ driverfoi anaa, ni wɔjo foi yɛ ŋmɔtsɛmɛi anaa, esa ni wɔfee ekome. No ji ekome ni wɔfee. Shi jeee artificial shortage ni ebaaha ni emli awa ni wɔnaaa, loo anaaa. Wɔfee nɛkɛ nɔ daa nɛɛ po lɛ, he ni akɛ wɔ etee, wɔkɛyaa ŋshɔ mli. Kɛ ema shi gbii etɛ gbii ejwɛ ni ebɔ bo nɔ, ekpɔtɔ. Bɛ esa ni oyatsɔ owo ŋshɔ mli, ni ŋshɔ kɛya. Nɔ ni atsɔɔ nɛɛ, owo lɔle nyɔmɔwoo. Ni oyahe yɛ ŋmɔtsɛ dɛŋ, ni opay. No hewɔ wɔnaagba pɛ ni wɔyɔɔ hu ji, bianɛ tɔɔ nɛɛ, wulɔmɛi kɛ majiatsɛmɛi komɛi, amɛkɛ wɔ miitsu nii. Kɛ assemblyman. Kɛ assemblyman bii amɛkɛ wɔ miitsu nii, ni wɔnaaa naa. Kɛ wɔyɛ union ko mli lɛ, wɔ union ni wɔyɔɔ, jeee union bibioo ni, union ni eda. Nɛkɛ wulɔmɛi kɛ assemblyman nɛɛ kɛ majiatsɛmɛi komɛi ni mitsɔɔ nɛɛ, amɛle wɔnitsumɔ mli. No hewɔ efeɔ mi akɛ, yei ko maye eko lɛ, no hewɔ gbɔ hiɛ mɔ. No hewɔ efeɔ mi akɛ, amɛ hu amɛnaa nɔ ko fiofio yɛ oblayei abii ni ebuuu mɔ, kɛ oblayei abii ni ebuuu mɔ, ni amɛwoɔ amɛhewalɛ akɛ amɛya. Amɛwoɔ amɛhewalɛ, ni efeɔ akɛ amɛnaa side issue yɛ amɛŋɔɔ. Miiwie, amɛnaa side issue yɛ oblayei aŋɔɔ. Mɛi ni ebuuu mɔ, no hewɔ amɛwoɔ amɛhewalɛ, ni amɛfeɔ amɛjejeti, koni amɛya ni amɛba, ni amɛkpa fite wɔnitsumɔ. Wɔmiikpa amɛ fai. Nakai side issue lɛ ni amɛheɔ yɛ oblayei adɛŋ kɛ oblayei adɛŋ, amɛkpa hemɔ, koni wɔnitsumɔ ni ehi aha wɔ. Yoo, ofainɛ, atsɛɔ mi Charity Otumfuo. Mi ji CMB, Amoo Gbɛtɛnyalɔi Amanyɛ. Miitao ni mikɛ nɔ ko fioo atsa nɔ ni mimami wie yɛ he. Lɛɛlɛŋ mimami wie akɛ mɛi pii miigba wɔnaa. CMB, ajie wɔ kɛjɛ jɛi. Kulɛ jɛi wɔyɔɔ. Ni mayor jie wɔ fɛɛ kɛtee Hearts Park. Lɛɛlɛŋ bianɛ wɔyɛ Hearts Park. Shi olololo lɛ, assemblyman ko yɛ CMB, atsɛɔ he ko akɛ Abuja yɛ jɛi. Kɛ street gbɛ he. Ni daa nɛɛ amɛmiijie Amoo lɛ yɛ jɛi. Ni ni amɛmiijie yɛ jɛmɛ, nɛkɛ assemblyman nɛɛ, wɔkɛ sane lɛ tee Korle Klottey aahu, shi lololo lɛ, amɛmiijie. Ni Korle Klottey hu le akɛ shi bianɛ Hearts Park akɛɛ wɔjie Amoo lɛ yɛ. No hewɔ bianɛ mɛi ni miijie jatsu lɛ yɛ CMB fɛɛ, amɛ fɛɛ hu amɛfata wɔhe yɛ Hearts Park lɛ. Ni kɛ amɛbajie yɛ Hearts Park lɛ, amɛhɔɔ amɛtaaa. Kɛkɛ kɛ eshɛ enyɛmi lɛ nɔ ni enyɛmi lɛ hu baaya kɛba Hearts Park lɛ, kɛkɛ eku sɛɛ etee lɛ eyawo ekoŋŋ, kɛkɛ kɛ ama CMB. Kɛkɛ kɛ afo enyɛmi lɛ naa. No hewɔ bɛ CMB amootolɔi fɛɛ baaa Hearts Park. No hewɔ bɛ Hearts Park bii lɛ wɔta jɛi. No hewɔ miikpa fai ni Korle Klottey bii lɛ kɛ government lɛ kɛ agbɛnɛ Railways Police Station bii lɛ, amɛna wɔ mɔbɔ ni amɛ mount barrier yɛ Blue Way lɛ naabu kɛ amɛ police station lɛ hiɛ. Koni kɛ lɔle lɛ miiba ni Amoo lɔle ni lɛ, amɛ direct lɛ he ni bianɛ akɛɛ wɔjie Amoo lɛ yɛ. Wɔbaasumɔ akɛ wɔ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ, wɔ Ga nifeemɔ nii, wɔwiemɔ tete po ni wɔwieɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ, ehe miiba saji srɔtoi pii. Wɔbaasumɔ ŋaawoo fioo. Titri yɛ Ga-Dangme oblahii kɛ oblayei yɛ Ga shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Ŋaawoo kɛha wɔshihilɛ, wɔnifeemɔ nii, wɔwiemɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔna akɛ wɔ skul ni yɔɔ wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ fɛɛ, wɔwiemɔ hu gbo yɛ wɔ skul lɛ amli. Okɛ onyɛmi Ganyo kpeɔ ni nyɛwieɔ wiemɔ kroko ni ashiɔ wɔ, wɔmii. Ŋaawoo ni yɔɔ mli ji, lɛ tamɔ kɛ okɛ onyɛmi kpe lɛ, wiemɔ lɛ srɔto. Wɔ Ga-Dangme lɛ, efeɔ akɛ ni mɛi komɛi bafutu wɔ, wiemɔ lɛ tsake. Enyɔ nɔ, wiemɔ kpetoo pɛ afɔɔ wiemɔ yɛ radio nɔ. Wɔmiisumɔ koni kɛ abaawie, eba lɛ akɛ, kɛ eko enyɔ wie, etee nɔ Ga, Ayigbe, Ada, Nungo, ebote mli. Shi bɛ eko kpetoo ni wieɔ, jɛi nɔ yɔɔ. Minti, minti. Atsake mli aha wɔ, koni wɔna akɛ Asiedu Kɛtɛkɛ, Anaa-Ŋmɛ Anaa-Tɛ, Ataamɛi, Gamɛi, maŋtsɛmɛi, otsaamɛi, wulɔmɛi, nyɛdamɔa shi yɛ nyɛnaji ejwɛ kɛ enumɔ nɔ, ni awo Ga ama shi, ni wɔhiɛ aba nyam yɛ Ga. Shi agbe wɔ agbɛnɛ.